Информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Нӕ бон рахизын цӕхӕрадонырдӕм нӕу, куыд баххуыс кӕнӕм фосӕн дӕр, уый нӕ зонӕм. Боныхъӕд йӕ хивӕнд митӕ нӕ уадзы. Уӕлдай знаггад ӕрхаста горӕтгӕрон район ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕн. Йӕ фӕстиуджыты тыххӕй радзурдзыстӕм минут фӕстӕ. Паддзахадон организацитӕн сӕ фылдӕрӕн социалон хызӕгты ис сӕрмагонд фӕрстӕ. Интернет-фӕзуаты ххуыс у рӕстӕг фӕстауӕрц кӕнын ӕмӕ хъӕугӕ хъусынгӕнинӕгтӕ афойнадыл хӕццӕ кӕнынӕн. Дӕсӕймаг кълӕстӕ исбӕрӕг кӕнӕн ма цӕмӕй скъолай косонцӕ. Улӕфӕн бонтӕ хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ пайдаимӕ арвитын. Цӕгат Ирыстоны мин скъоладзауӕй фылдӕр практикӕ ацӕудзысты сӕрдыгон фӕллойадон лагерты. Фыццаг мызд чи райста, уыцы фӕсивӕды тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Цыбыр рӕстӕгмӕ боныхъӕды фӕстиуджытӕ аиуварс кӕнын. Сергей Меняйло бӕрнон кусджытӕн снысан кодта сӕйраг хӕстӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ горӕтгӕрон районы нысангонд ӕрцыд ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры фӕтк. Ӕрвылбон кусдзӕн оперативон штаб. Ӕрдзы хивӕнд митӕй ӕппӕты фылдӕр хъыгдӕрд баййӕфтой Южный ӕмӕ Карца. 70 адӕймаджы бахъуыд ӕдас ранмӕ ракӕнын, уыдонӕй цыппар сывӕллӕттӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрадӕй бынатмӕ атагъд кодтой 112 специалисты ӕмӕ техникӕйы 38 иуӕджы. Донивылды ахӕсты нырма сты авд хӕдзары Октябрьск ӕмӕ Южныйы. Регионы разамонӕг бадомдта аххосӕгтӕ сбӕрӕг кӕнын. Базонын хъӕуы, доны лӕсӕнтӕ кӕцӕй ракалдысты ӕмӕ цы уавӕр сӕвзӕрд, уый аххосаг. Тӕркъӕвда цы зиан ӕрхаста, уый нырма банымайын хъӕуы. Первое, рассчитать в соответствии с подомовым обходом, рассчитать ущерб, который нанесен. Понятно, там есть там, огороды у людей и все остальное. Есть тут разовые в соответствии с законом о чрезвычайных ситуациях, есть разовая выплата. И есть возмещение ущерба, который нанесен. Это значит, ущерб за вещи там первой необходимости и движимое имущество. Поэтому в ближайшее время, вот, исходя из подомового обхода, надо рассчитать сумму ущерба. Дарддӕр Сергей Меняйло йӕ фӕндаг хъыгдард баййафӕг хъӕутыл ракодта. Ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ коммуналон службӕтӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ, ӕвӕстиатӕй бынаты кӕй балӕудысты, уый тыххӕй. Абон сӕумӕрайсом Милдзыхты Вячеслав бабӕрӕг кодта поселок Южный. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг аныхас кодта бынӕттон цӕрджытимӕ ӕмӕ коммуналон службӕты раз бӕлвырд хӕстӕ сӕвӕрдта. Ныртӕккӕ сӕйрагдӕр у, ӕрдздых цы зиан ӕрхаста, уый банымайын. Бынаты куыста не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Вот здесь две коровы было, их сразу смыло вот так. Коров? Да. Ӕмӕ бӕргӕ хъуыддаг ууыл куы ахицӕн уыдаид. Сабыр цӕугӕдон Балка раивылд ӕмӕ цӕуыл ӕмбӕлд, уыдон иууылдӕр фӕласта. Хӕдтулгӕтӕ хӕдзӕртты къултӕ, ӕмбондтӕ, стыр дуртӕ ӕмӕ бӕлӕстӕ. Поселок Южныйы цӕрджытӕ сӕ хӕдзӕртты алыварс ӕфснайынмӕ сӕумӕрайсом рацыдысты. Вода вот так шла, вот об этом все билось, вот смотри, даже вот здесь вот. Длиннодолинская ӕмӕ Курганная уынгтӕ. Адӕймаджы уырнгӕ дӕр нӕ кӕны знон дӕр ма ам асфальт фӕндаг кӕй уыд, уый. Цыбыр рӕстӕгмӕ тыхджын дымгӕ, их ӕмӕ цъыфы лӕсӕнтӕ зиан ӕрхастой дӕсгай хӕдтулгӕтӕн. Цӕхӕрадӕттӕ гӕныстон фесты. Дзанайтӕн дон бакалд сӕ пъадвалмӕ, хӕдзары сӕрӕн та дымгӕ йӕ иу хай систа. Ӕппӕт фыдбылызтӕ дӕр ӕрцыдысты цӕстыфӕныкъуылдмӕ, зӕгъы Лилия. Об дом вон камни бились, пока я хоть не, не остановила, вот там вот это все, дом прям дрожал. Он там с этого сорвало, вон видите. Шифер, вот эти вот крышу сорвало, и на кухне точно ванной, на кухне точно так же с этого вот полностью вода шла ливнем. Рацарӕзты куыстытӕ райдыдтой ӕвӕстиатӕй. Рагагъоммӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ хъыгдард баййӕфтой 400 хӕдзары. Уынгтӕн сӕ фылдӕры хӕдтулгӕтӕн ацӕуӕн дӕр нӕй. Электрон тыхӕй ахицӕн кодтой Карца ӕмӕ дыргъдӕтты ӕмхӕларад «Наука», стӕй хицӕн уынгтӕ Дзӕуджыхъӕуы, фӕлӕ къуылымпыдзинӕдтӕ иуварсгонд ӕрцыдысты цыбыр рӕстӕгмӕ. Ныридӕгӕн къӕвдайы донӕмбырдгӕнӕн хӕтӕлтӕ ӕмӕ горӕты уынгтӕ фӕлдӕхт бӕлӕстӕ, къалиутӕ ӕмӕ быронӕй сыгъдӕггонд ӕрцыдысты. Ӕрмӕст Шмулевич ӕмӕ Маккаты Зурабы номыл уынгыл ис техникӕйы фарастиуӕджы ӕмӕ 40 адӕймаджы. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дыууын иу сахаты онг фӕндаг ӕхсӕнадон транспортӕн хъуамӕ байгом уа. Ӕрдзон бӕллӕхӕй тӕссаг уыд Карцайы станцӕйӕн дӕр. Гыццыл ма бахъӕуа ӕнӕрухсӕй баззадаид Кировы район. Цӕгат Кавказэнерго-йы кусджыты фӕндзай къорды ӕнӕрлӕугӕйӕ куыстой ӕнӕхъӕн ӕхсӕв. Райсомы фараст сахаты онг аиуварс кодтой дыууын телы скъуыды. Электрон тыхимӕ баст къуылымпыдзинӕдтӕ аиуварс кӕныныл Дзӕуджыхъӕуы архайынц ныртӕккӕ дӕр. Непогода, она дает знать, в этом году особо сложно. Более того, у нас по территории республики нарушение энергоснабжения линий электропередач есть под угрозой там, подмыва опоры. Такие работы у нас в сетях 6-10 киловольт у нас в Октябрьских РЭС, это селение Сунжа. Ну и в Дигорском районе тоже у нас опора под, ну, под угрозой там. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты къамисы оперативон штабы ӕмбырды нысангонд ӕрцыд кусӕг къордтӕ. Уыдон ныртӕккӕ хъыгдард баййафӕг районты зилынц хӕдзӕрттыл. Ӕрдздых цы зиан ӕрхаста, уый банымайыныл кусдзысты префектурӕтӕ ӕмӕ администрациты уӕнгтӕ. О компенсации еще рано говорить по той простой причине. Мы не знаем сумму компенсационных выплат на сегодняшний день и масштаба той трагедии, которую мы сейчас имеем. Дайте нам немножко поработать, и к концу дня будет какое-то решение. Хи хӕдзӕрттӕй уӕлдай дон бакалд горӕты бирӕфатерон хӕдзӕрттӕй ӕртынӕй фылдӕры пъадвӕлттӕм дӕр. Милдзыхты Вячеслав бабар кодта, цӕмӕй се сыгъдӕг кӕнынмӕ уа бӕстон цӕстдард. Уый тыххӕй нысангонд ӕрцыд сӕрмагонд техникӕ. Дзӕзойты Фатимӕ, Ксойты Тамила, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Боныхъӕд зиан ӕрхаста Октябрьскӕйӕн дӕр. Ам хъыгдард баййӕфтой, зӕгъӕн ис ӕмӕ уынгтӕн сӕ фылдӕр. Цӕрджытӕ дон ӕмӕ цъыфӕй сӕ хӕдзӕрттӕ сыгъдӕг кӕнынц. Уавӕрӕн аргъ скӕныны тыххӕй бынӕттон администрацийы сарӕзтой сӕрмагонд къорд. Уыдон зилынц хӕдзӕрттыл, аразынц ӕххуыс, фылдӕр кӕй хъӕуы, уыдоны номхыгъд. Цӕрджытӕм фӕкӕсдзысты бархионтӕ дӕр. Горӕтгӕрон район бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Цӕмӕй тыхджын къӕвдайы фӕстиуджытӕ равдиса не сфӕлдыстадон къорд, уый тыххӕй нӕ къӕхтыл скодтам мын ахӕм дзӕкъултӕ, фӕлӕ куыд уынут, афтӕмӕй адон дӕр не ххуыс кӕнынц. Ӕмӕ ахӕм уавӕр зӕгъӕн ис ӕмӕ алы хӕдзары дӕр фадхъулы онг цъыф, чъизи дон, хъӕдӕрмӕджы хӕйттӕ ӕмӕ алыхуызон бырон. Фыдбылыз уӕлдай тынг бахъыгдардта Туаты Земӕйы. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй йӕ хӕдзар цалцӕггӕнинаг у рагӕй. Тыхджын къӕвда ма йӕ бахъыгдардта цалдӕр азы размӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ агъуыстыты кӕддӕриддӕр цӕттӕйӕ ӕвӕрд уыдысты алыхуызон мигӕнӕнтӕ. Фӕлӕ зноны цыхцырӕг цы бӕллӕхмӕ расайдта, уый ӕнхъӕл дӕр никуы уыдаид. Ӕддӕмӕ рацыдтӕн ӕмӕ мӕ сыхаг ӕрбалыгъди мӕ мын афтӕ дӕ паспортмӕ дӕ дзаумӕттӕ хӕсс. Зӕгъынц ӕмӕ ӕрхтам раивылди. Мӕ уӕртӕ уырдыгӕй афтӕ мӕ дуар, дӕлӕ ӕддаг дуар мӕ ратыдта. Мӕн ардӕм ӕрбакалди. Бынты рбатыдта, нӕ? О, дӕлӕ. Зноны цауты тыххӕй сылгоймагӕн йӕ бон ӕнӕцӕстысыгӕй дзурын нӕу. Земӕ цӕры иунӕгӕй. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕй у, уымӕ гӕсгӕ йӕ бон йӕ кӕрт ӕмӕ къуымтӕ рафснайын дӕр нӕу. Ӕлыг цӕмӕй ӕнцондӕрӕй расыгъдӕг кӕнӕн уа, уый тыххӕй та бандзӕрста дурын пецы. Йӕ уый тыххӕй ссыгътон, ме ӕртӕккӕ ахуыссын кӕндзӕн, гыццыл ахус уа. Дӕлӕ уыдонмӕ фснайӕн нӕй, цалынмӕ гыццыл рхус уой, уӕдмӕ. Мӕ цӕстон акалдзӕн, мӕ цӕст абыргай бафснайдзынӕ. Ныртӕккӕ Земӕ куры, цӕмӕй йӕм ӕрмӕстдӕр йӕ кӕрт ссыгъдӕг кӕнынмӕ фӕкӕсой. Дӕлӕ кӕртмӕ бон ссыгъдӕг кӕнын нӕу. Хафтонӕй мӕ ахафӕн дӕр нӕй. Уӕвгӕ кӕд цӕрджытӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой донивылды рӕстӕг, уӕд сӕ фос ӕдас ранмӕ ракӕнын алкӕмӕн йӕ къухы нӕ бафтыд. Цыхуырбаты Ася дары лыстӕг фос, йӕ кӕрчыты фылдӕр хай йын фӕласта дон. Чи ма сӕ баззад, уыдоны та ӕддӕмӕ рауадзыны фадат абон дӕр нӕй. Хъыгдард баййӕфтой хуымгӕндтӕ дӕр. Нӕ бон рахизын цӕхӕрадонырдӕм нӕу, куыд баххуыс кӕнӕм фосӕн дӕр, уый нӕ зонӕм. Куыд ныссыгъдӕг кӕнӕм, уый дӕр кӕдӕм ацӕуа ацы чъизи дон, уый дӕр нӕ зонӕм, куыд бафснайӕм, уый. Кӕд бахус уа, мӕ къухӕй фӕхӕссӕм, фӕлӕ уый чи фӕхӕсдзӕн, уыйас. Ӕндӕр кӕд Гӕнӕн ис мӕ ма кӕмдӕр цыдӕртӕ аирвӕза, ӕндӕр нӕ. Пъамидор сагъд нӕм уыди, джитъри сагъд нӕм уыдис, нартхор, хъӕдур, кӕмдӕрты цыдӕртӕ аирвӕзти. Хъӕдур ма лӕууы, фӕлӕ иннӕтӕ. Уӕфты уӕрагмӕ уыдис дон, мӕн ахӕм аргъ. Ну, зыны уыртӕ. Ӕххуысы фӕдыл уайтагъд рацыдысты бынӕттон администрацийы уӕнгтӕ. Кусӕг къордтӕ зилынц, фылдӕр цы уынгтӕ ӕмӕ хӕдзӕрттӕ баййӕфтой хъыгдӕрд, уыдоныл. Нысан кӕнынц фӕкӕсын цух цӕрджыты номхыгъд. Уыдоныл зилдзысты бархионтӕ, ӕххуыс сын кӕндзысты фӕстиуджытӕ иуварс кӕнынмӕ. Бахъыгдардта дон Тарскийы сыхыл, Победӕйы сыхыл, мӕнӕ Хетагуровӕйы сыхыл. В основном аушы бынӕттӕ сты переулоктӕ, полевой переулок, цветочный переулок. Мӕ вроде ам лӕппутимӕ ныхас кодтам, мӕнӕ йын тымбыл кӕнын, цӕмӕй фӕкӕсой сылгоймӕгтӕм, кӕд уын иунӕгӕй сӕрын сӕ уыдонӕн фӕкӕсой сӕ кӕрдтӕ сын бафснайой. Октябрьскӕйы хицауадмӕ нырма бирӕ куыст ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Ахсджиаг у банымайын, тыхджын къӕвда цы зиан ӕрхаста, уый. Калоты Дзерассӕ Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕндӕр хабӕрттӕм. Ирыстоны бӕрӕг кӕнынц Уациллайы бӕрӕгбон. Фыдбылыз сафӕг, амонд ӕмӕ бӕркаддӕттӕг. Уацилла ирон зӕдтӕ ӕмӕ бардуӕгты хсӕн сӕрмагонд бынат ахсы. Сӕхи йыл фӕдзӕхстой ирон адӕмы фыдӕлтӕ, алантӕ. Цӕгат Кавказы хӕхты дӕлвӕзты куы рцардысты, уӕд райдыдтой зӕххы куыст ӕмӕ табу кодтой Уациллайӕн. У стыр бархъомысджын, хорарӕх ӕмӕ фосарӕхы бардуаг. Цӕмӕй уыгӕрдӕнты ӕмӕ сӕрвӕтты хорз сойджын кӕрдӕг ӕрзайа, уый тыххӕй дӕр адӕм Уацилламӕ кувынц. Хус рӕстӕг куы скӕны кӕнӕ бирӕ куы фӕуары, уӕддӕр ирон адӕм лӕгъстӕ кӕнынц. Бӕрӕгбон ахӕсдзӕн къуыри. Дыууын дыккӕгӕм июнь у хъыг ӕмӕ мысӕн бон. 1945 азы дыууын дыккӕгӕм июнь арф фӕд ныууагъта Уӕрӕсейы азфысты. Стӕй иу азы размӕ райсомы цыппар сахатыл немыцаг фашисттӕ ӕрбабырстой Советон Цӕдисмӕ ӕмӕ райдыдтой, зӕххыл цы фыддӕр хӕст ӕрцыд, уый. Цыппар азмӕ тугкалӕн цӕхӕр амӕттаг баисты дыууын авд милуан адӕймаджы. Дыууын дыккӕгӕм июны 12 сахатыл ӕмӕ 15 минутыл сӕ номыл ацӕудзӕн «Минута молчания», зӕгъгӕ, акци. Радио ӕмӕ телеуынынад сӕ куыст бауромдзысты. Мадзалы бацархайынмӕ сидынц хуымӕтӕг цӕрджытӕм дӕр. Уӕззау хабар йӕ цардӕй ахизӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг Салиты Сафарби. 40 азы Салиты Сафарби фӕлтӕрджын артиллерист уӕвгӕйӕ ныппырх кодта знаджы танк ӕмӕ 2000 згъалӕджы. Басаста ныхмӕлӕууӕджы сармадзанты иугонд. Фашисттимӕ тохы цы хъӕбатырдзинад равдыста, уый тыххӕй хорзӕхгонд ӕрцыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм къӕпхӕнты ордентӕй ӕмӕ хӕстон сгуыхтдзинӕдты тыххӕй майданӕй. Хиуӕттӕн ӕмӕ хӕстӕджытӕн тӕфӕрфӕс ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр. Хабӕрттӕ ӕмӕ алыгъуызон ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕхсӕнады парахат кӕнын, уыимӕ цӕрджыты фарстатӕ аиуварс кӕныны хъуыддаджы ӕххуыс уӕвын. Ныры дуджы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ахӕм адӕймаг нӕй, интернетӕй чи нӕ пайда кӕны. Ӕнтыстджынӕй дзы архайынц республикӕйы паддзахадон куыстуӕттӕ дӕр. Цы пайда хӕссынц, уый тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Чысыл ӕрфарстытӕ бацӕттӕ кӕнын, улӕфджыты хъуыдытӕ, уыимӕ бафысджытӕн санаторийы рӕсугъддзинад ӕмӕ уавӕртӕ равдисын. Боны фӕтк фыст у минуттӕм гӕсгӕ, бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та контент-план кӕй хонынц, уый. Хохты Фатимӕ СММ къабазы афӕдз йеддӕмӕ нӕ кусы, ӕмбары йӕ, бӕрнон хӕсӕвӕрдыл кӕй ис, уый. Снимая контент, я пытаюсь передать всю атмосферу, которая есть в санатории, чтобы люди, которые смотрят наши посты, наши видео, фото, они захотели сюда приехать, отдохнуть. И большинство гостей, они приходят именно из социальных сетей. Федералон закъонмӕ гӕсгӕ социалон хызӕгты хъуамӕ архайой дӕлведомствоты куыстуӕттӕ. Хабӕрттӕ исын, ӕнтыстдзинӕдтӕ парахат кӕнын, хорз хъуыддӕгты фӕдыл ӕрбангом уӕвын. Уымӕй уӕлдай афойнадыл фарста аиуварс кӕнын. Отныне теперь не только ведомства, не только наше министерство, комитеты и администрация местного самоуправления, но и их подведомственные организации должны вести госпаблики. Что это такое? Это страничка в российских социальных сетях, в частности ВКонтакте или Одноклассниках. Теперь можно обращаться по любым вопросам, по любым поводам, получать информацию со стороны не только как бы ведомства, да, общего, а от школ, от домов культуры, от различных там спортивных учреждений. То есть вот максимально широко все это представлено. Афтӕмӕй ӕрӕджы дӕр ма хицауады уӕнгты социалон хызӕгты арӕх фенӕн нӕ уыд. Ныр хъуыддаг бынтон аивта. Политиктӕ ӕмӕ паддзахадон куыстуӕтты специалисттӕ интернеты тыгъдады руаджы комкоммӕ кусынц цӕрджытимӕ. Мы сейчас общаемся напрямую с гражданами республики, информируем их о всех событиях, которые происходят в нашем министерстве. То есть, может быть, человек даже и не знал, да, там, допустим, о каких-то услугах, которые мы можем предоставить, чем мы можем помочь. А сейчас уже, смотря наши социальные сети, наши странички, люди знакомятся с нашей работой, и им это где-то помогает. Где-то, может быть, они нас критикуют, мы всегда готовы к критике такой конструктивной. Поэтому вот, мне кажется, это сейчас очень актуально и здорово, что вот такое общение проходит. Нӕ республикӕйы ис 1000 куыстуатӕй фылдӕр, уыдонӕй 800-ӕй бӕрц ныридӕгӕн сты социалон хызӕгты. Уӕвгӕ экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты дӕр ацы куыст кӕнынц бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Бакусын ма хъӕуы дӕлведомствоты куыстуӕттимӕ. Ам баххуыс кӕнынмӕ цӕттӕ сты республикӕйӕн разамынддӕттӕг управленийы специалисттӕ. Важно сейчас сделать так, чтобы госпаблики стали основным и важным источником информации, который исходит от официальных органов власти. Во всех официальных сообществах установлены специальные виджеты порталов обратной связи. То есть, попросту говоря, я обычный житель, у меня есть своя жалоба, свое обращение, я могу тут же это сделать в сообществе, написать через специальный виджет или там же в комментариях озвучить свою проблему, написать о ней. И достаточно оперативно и как можно быстрее это должно быть отработано. И ответ будет в любом случае. Как это происходит? Если есть обращение, жалоба, в первую очередь фиксирует сам администратор. Мы стремимся к тому, чтобы админы сами уже напрямую видели свой комментарий, жалобу и сами уже отвечали на него, как-то решали. Паддзахадон пабликты сӕйраг нысан у, цӕмӕй алы адӕймагӕн дӕр уа гӕнӕн йӕ фарста ӕнцонӕй райхалынӕн. Арӕх цӕрджытӕ нӕ зонынц, сӕрмагонд ведомствотӕ цы куыст кӕнынц, цавӕр хӕстӕ ӕххӕст кӕнынц, уый. Социалон хызӕгты руаджы та паддзахадон органты куыст уыдзӕн ӕнтыстджындӕр ӕмӕ ӕргомдӕр. Калоты Дзерассӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Дудайты Артур, Ирыстон хабӕрттӕ. Бӕстӕйы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнты рӕстӕг. Абон рауагъдонтӕ лӕвӕрдтой фӕлварӕн информатикӕйӕ. Йӕ цард информацион технологитимӕ сбӕттын чи фӕнд кӕны, уыцы фӕсивӕдӕн предмет у зонгӕ ӕмӕ уарзон. Рауагъдонтӕ сӕ мидтыхстыл фӕтых сты ӕви нӕ, уый зонынц нӕ уацхӕсджытӕ. Скъолайы кӕрты рауагъдонтӕ ӕрӕмбырд сты. Номхыгъдмӕ гӕсгӕ бӕрӕг кӕнынц, иуылдӕр ам сты ӕви нӕ. Дарддӕр мидӕмӕ бацӕуын, згъӕрдзауматӕ агурӕг ифтонгарзы уылты ахизгӕйӕ. Абон дӕсгай скъоладзаутӕ лӕвӕрдтой иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн информатикӕйӕ. Ну, если честно, не так сложно, как, например, профильная математика. Ну и сравнимо с русским. Ну, примерно на одинаковом уровне, что там можно набрать баллы, что тут. Поэтому сдавать можно на хорошие баллы. Фӕлӕ уӕддӕр сӕйрагдӕр у ӕнӕмӕнг хъӕугӕ ӕппынкъаддӕры бӕрц баллтӕ райсын. Ӕппӕт дыууын авд хӕслӕвӕрды сӕххӕст кӕнӕн ис. Ӕрмӕст хъуамӕ мидтыхстыл фӕтых уай, зӕгъы Дианӕ. Ацы бонмӕ йӕхи дыууӕ азы цӕттӕ кодта ӕмӕ йӕ фидарӕй зоны, хорз бӕрӕггӕнӕн ӕм кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый. Готовилась я 2 года, уже заранее знала, куда я хочу, вот. И занималась я усердно, ну, немножко волнуюсь, но я уверена. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн информатикӕйӕ фӕстаг дыууӕ азы лӕвӕрд цӕуы компьютертыл. Хӕслӕвӕрд рауагъдон куыд сӕххӕст кодта, уый дӕр уыцы-иу рӕстӕг автоматикон хуызы сбӕрӕг вӕййы. Экспертты къамисы архайд дзы нӕ хъӕуы. Райсӕн ис 100 баллы онг. Ӕппӕт ацы ӕууӕлтимӕ афӕдзы дӕргъы зонгӕ кодтой куыд скъоладзауты, афтӕ сӕ ныййарджыты дӕр. Я уверена, что все пройдет хорошо, потому как дети готовились, дети умнички. Мы, конечно, как и родители, переживаем, но мы верим в их силы. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнӕн информатикӕйӕ ацы аз рахай кодтой дыууӕ боны. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ рауагъдонтӕ базондзысты ӕртынӕм июны ӕмӕ ӕртыккӕгӕм июлы. Ӕмӕ сӕ куыд ӕппыныдзух, афтӕ ныр дӕр фенӕн уыдзӕн портал Мосстъӕлф.ру ӕмӕ скъолаты къултыл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Кълӕстӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн дӕттынмӕ бацӕттӕ кӕнын, чингуыты тӕрхӕджытӕ рафснайын ӕмӕ фыццаг мызд райсын. Республикӕйы йӕ тӕмӕны бацыд сӕрдыгон фӕллойадон лагерты архайд. Практикӕ ныртӕккӕ цӕуынц 100 ахуыргӕнинагӕй фылдӕр. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕсивӕдӕн ацы куыст фидӕны пайда уыдзӕн. Ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Скъолайы актон зал зӕгъӕн ис ӕмӕ ӕфснайд фӕци. Хъӕуы ма пъол ныммӕрзын, рудзгуыты тарвӕзты рыг ныссӕрфын. Сӕрдыгон каникулты рӕстӕг агъуыстытӕй нӕ пайда кӕнынц. Сыхаг кълас та цӕттӕ у, уыдзӕн дзы сӕйраг паддзахадон фӕлварӕн. Фӕсивӕд партӕтӕ ӕрбахастой, хъуамӕ 15 уой. Номыртӕ сыл сӕвӕрдтой. Куыстытӕ кӕд зын не сты, уӕддӕр бирӕ сты. Тогуызты Сӕрмӕт йе мбӕлттау ӕххуыс кӕны ахуыргӕнджытӕн. Куыд загъта, афтӕмӕй фӕллойадон лагерьмӕ ӕрбацӕуын йӕхи фӕнд уыд. Мӕй ӕмӕ ӕрдӕджы размӕ йӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдта куыстдӕттыны центрмӕ. Йӕ ныййарджытӕ йын йӕ хъуыдыимӕ сразы сты. Ӕз мӕ мадӕн загътон, мӕн фӕнды сӕрды акусын кӕнын скъолайы. Мӕ мад мӕн Загъта, уый хорз у. Фӕрстӕм кълӕсты ацы скъолайы экзамен раттынц, ӕмӕ уый тыххӕй нӕ кълӕсты бацӕттӕ кодтам уыцы экзаменмӕ. Смена длится 10 дней. По занятости детки наши бывают 2 часа в школе, выполняют разные виды работ. Они не такие сложные. Это и покраска, подготовка к новому учебному году помещений школы. Сӕрдыгон фӕллойадон лагерь ӕртынӕм скъолайы йӕ куыст райдыдта фыццӕгӕм июны. Архайынц дзы дӕсӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ. Сты фӕндзайы бӕрц. Фӕстӕдӕр фӕлварӕнтӕ куы фӕуой, уӕд ӕрбацӕудзысты фарӕстӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Скъоладзаутӕ бӕстыхайӕ уӕлдай кусынц йӕ алфамбылай дӕр. Ахури анз куддӕр фӕууй, уотӕ мах дӕсӕймаг кълӕстӕ исбӕрӕг кӕнӕн, ма цӕмӕй скъолай косонцӕ ремонти рӕстӕги ахургӕнгутӕн ӕнхус кӕнунцӕ уой туххӕй. Ма уарун ку фӕууй, уӕд косунцӕ медӕгӕй. Хуарзбӕнттӕ ку фӕууидта, косунцӕ ӕндегӕй. Хъӕбӕрдӕр ба мӕнӕ завучтӕн ӕнхус кӕнунцӕ. Экзамен ку райдайуй, уӕд уоми берӕ гъуддӕгтӕ ес. Ма кълӕстӕ цӕттӕ кӕнунцӕ. Сӕрдыгон фӕллойадон лагерь ис Дзӕуджыхъӕуы аст ахуырадон уагдоны. 14 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы фӕсивӕды бон у кусын ӕмӕ мызд исын. Практикӕ дзы цӕуы 121 ахуыргӕнинаджы. Управлением образования администрации местного самоуправления город Владикавказ рассмотрено обращение, поступившее в наш адрес от Центра занятости город Владикавказ по вопросу оказания содействия в реализации мероприятий по временному трудоустройству несовершеннолетних граждан в возрасте от 14 до 18 лет в свободное от учебы время. Данная информация была доведена до всех подведомственных учреждений города Владикавказа, которые были готовы принять участие в указанном мероприятии. Ӕдӕппӕтӕй сӕрдыгон рӕстӕг куыстдӕттыны комитеты руаджы куысты ныллӕууыдысты Ирыстоны 1100 скъоладзауӕй фылдӕр. Ахӕм фӕлтӕрддзинад сын экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ фидӕны ӕххуыс уыдзӕн ӕхсӕнадӕн пайдахӕссӕг архайд, ӕмгӕртты ӕмӕ ахуыргӕнджытимӕ хӕлар ахастдзинӕдтӕ. Дзӕзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.